بسم الله الرحمن الرحيم. Дала боху хьадисал къудси чохь: يا ابن آدم, хӀай Адам кӀант, خلقتك للعبادة, ша Ӏибадат дан кхоьллина хьо, فلا تلعب, ловзарш ма леладелахь. وقسمت لك رزقك, хьан ризкъан барам хьуна лаа биллина ша, فلا تتعب, дин дитий, дуьнен тӀаьхьа валий хьайна хало ма елахь. فإن أنت رضيت بما قسمته لك, ша хьуна делла долу ризкъан бараман хьо реза хилахь, أرحت قلبك وبدنك, хьан дог, хьан дегӀ синтеме дийр ду ша. وكنت عندي محمودا, шен гергахь сийлахь хир ву хьо. وإن أنت لم ترض بما قسمته لك, нагахь санна ша хьайна делла долу ризкъан бараман хьо реза ца хилахь, فوعزتي وجلالي, шен сийлаллах дуй буу ша, لأسلطن عليك الدنيا, тасане хьуна дуьне тӀетосур ду ша, تركض فيها ركض الوحوش في البرية, эрна арахь даар лоьхуш лелаш долу экха санна, цу дуьнен чохь уьдур ву хьо. ثم لا ينالك منها إلا ما قسمته لك. Цул тӀаьхьа ахь мел къахьегарх ша хьуна яздина долчул бен рицкъ кхочур дац хьоьга. وكنت عندي مذموما, шен гергахь сийсаз хир ву хьо. يا ابن آدم, боху Дала, хӀай Адам кӀант, خلقت السماوات والأرض, стигланаш, латтанаш кхоьллина ша, уьш кхолларо, уьш латтаро, леларо шена хало ца йина. Хьуна ша луш долу ризкъан барамо, хьуна ша луш долу дааро шена хало йийр ю аьлла хетий хьуна? يا ابن آدم, хӀай Адам кӀант, боху Дала, أنا لم أنس من الرزق من عصاني, шена Ӏеса хуьлучарна рицкъ дала вицлуш вац ша, فكيف بمن أطاعني, шена муьтӀахь берш рицкъ ца луш ша буьтур бу аьлла хетий хьуна? يا ابن آدم, боху Дала, لا تطلب مني رزق غد, ша кхана хьуна лур долу рицкъ тахана ма дехахь шега, لأني لم أطلبك بعمل غد, ахь кхана ен езаш йолу Ӏамал ша тахана е аьлла хьуна тӀе ца диллина дера.